Geraint James, yr arwerthwr. Da ni'n nabod o gylch y gwartheg ac yn un o Sir Benfro yn ysgrifennydd y Sir Nawdd. Mae'r olygfa mati cefn i ni siŵr o fod yn codi balchder mawr yn eich calon chi, Geraint. Ydy, achos mae hwn yw un o'r uchafbwyntiau y sioe a i ni wedi gweithio'n galed iawn yn ryd yr 2 mis diwetha yma fel Sir Nawdd i gyrraedd le ni heddi de. Do, a mae gweld safon y creaduriad sydd yn llenwi y cylch yna rwan, a mae rhywun yn meddwl am y gwaith, y paratoi, a'r balchder sy'n siŵr o fod gan y dangoswyr yma na'r prynhawn yma. Ydy, achos maen nhw fel plant iddyn nhw ar diwedd y dydd, a mae arddangoswyr yn dod o'r Alban, maen nhw'n lawr yn gryfach i ni o'r Alban blwyddyn ar ôl blwyddyn. Maen nhw'n gweld bod hwn yw'r prif sioe, nid yn unig yn y Deyrnas Unedig, ond trwy ledled gorllewin Ewrop. A da chi'n ddyn balch iawn, dwi'n siŵr, o'r gwartheg sydd wedi cyrraedd, neu sydd wedi cael y cardiau coch yr wythnos hon. Odyn, mae'r tast pob beirniad yn gwahanol. I ni'n yn feirniad answyddogol fel stwardiad, ond y boi sydd fel beirniad fe sy'n ar gair ola bob tro. Ie, a mae'r geifr i gweld yma, mae'r young handlers yma hefyd yn amlwg iawn, a mor bwysig i gweld nhw yna. Wel, nhw sydd yw dyfodol yr byd sioe, a i ni'n gweld nawr y gwartheg, wel, yr geifr. A rydyn ni'n rhoi elfen gwahanol i'r sioe ac falle mwy o'r tyddynwyr ni'n gweld rheini sy'n dangos nhw'n fe. Ond na, unwaith eto, maen nhw'n bwysig iawn i'r sioe yn gyffredinol. Dyna beth ydy golygfa o Didog. Rhesiad o'r cotia gwynion yn codi llaw ac yn cyfarch y gynulleidfa sydd yn y prif, yn yr eisteddlen fan'na. Mwynhau golygfa, wel, ych chi'n mai tebyg yn un manna? Wel, na, chwod, mae bobl yn allu adnabod y prif yryndaeth o bell de pan mae'n dod o'r teledu heb bod nhw'n gwybod ta ôl yn rhywbeth mae'n dod. A'r holl fridiau'n cael eu cynrychioli, mor braf ydi gweld yr holl fridiau sydd yn dod yma bellach. Wel, mae rhyw 11 o bridiau o wartheg, heb sôn am rhyw 10 ar 20 o bridiau o ddefyd, a diw y gwir faint o gyfylau. A mae'r cyffylau wedi syrenu yna yn gynharach, ac wrth gwrs Perthog Gwenan Mai yn dweud a Dorian Lloyd. Oedd rhywun yn gweld pan oedd o'n sgwrsio efo David Oliver, chymod, y cariad sydd yna, yr angerdd, y balchder, a'r emosiwn mewn gwirionedd. Wel, a wedig fod y gasig na wedi ennill pan oedd hi yn ifancach, oedd hi gymlaen nawr yw ei fedrwydd a wedi ennill to, felly mae'n dangos fod mae dyfodol disglair iawn gyda'i. Ers blynyddoedd, wel, ers i'r sioe ddod i'r maes yma, mae'r siroedd wedi perchnogi. Sut deimlad felly ydych bod chi'n cael y canfed sioe fel sy'n? Wel, wedi nes bod ni wedi cael gwybod rai blynyddoedd nôl taw, neu blwyddyn ni bydde hwnnw yn gwympo, mae i ni'n browd iawn fod wedi digwydd de. A ni wedi gweithio'n galetach hefyd ar gyfer yr dillad a bethau ni wedi perloi. Mae'r tei, mae'r streipen air dyn ni yn hwn i ddangos yr air yw canfed sioe. Felly na, ni'n falch iawn fod wedi digwydd yn ein blwyddyn ni. Ond di popeth ddim drosodd eto chwaith nag di? O, na. O bell ffordd. A gyda ni hyd diwedd y flwyddyn. Oes. A'r ffair eia bydd y brosiect mawr nesaf, ond ni wedi cael sawl digwyddiad cofiadwy iawn ar hyd yr 2 mis diwetha. A mae fori Geraint eto i ddod, heb i gyffwrdd? Heb ddechrau. Felly gyda'r golygfeydd hyfryd ma yn y prif gylch, da ni'n eich gadael chi, ond yn ôl y byddwn ni bore fori am 9. Diolch am eich cwmni a hwyl fawr.